Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu ve bhāsitaṃ kho yadidaṃ saṅghasapaṭṭhakaraṃ, saṅgho imaṃ ārāmaṃ saddhānaṃ buddhānaṃ nantahikajīvitānaṃ sabbaverajhitānaṃ sabbaverabhibhāvataṃ ānubhāvena nantahikaṃ parittaṃ dānaṃ dīnaṃ parāyaṇaṃ kareyya. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparissayavinoddanāya phāsuvihārāya etāddyāti. Suṇātu me bhante saṅgho. Saṅgho imaṃ ārāmaṃ saddhānaṃ buddhānaṃ nantahikajīvitānaṃ sabbaverajhitānaṃ sabbaverabhibhāvataṃ ānubhāvena nantahikaṃ parittaṃ dānaṃ dīnaṃ parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparissayavinoddanāya phāsuvihārāya yassāyasmato khamati. Imassa ārāmassa saddhānaṃ buddhānaṃ nantahikajīvitānaṃ sabbaverajhitānaṃ sabbaverabhibhāvataṃ ānubhāvena nantahikassa parittassa dānassa dīnassa parāyaṇassa karaṇaṃ sotuṃ nassa yassā na khamati so bhāseyya. Dutiyampi etappaṭaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho. Saṅgho imaṃ ārāmaṃ saddhānaṃ buddhānaṃ nantahikajīvitānaṃ sabbaverajhitānaṃ sabbaverabhibhāvataṃ ānubhāvena nantahikaṃ parittaṃ dānaṃ dīnaṃ parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparissayavinoddanāya phāsuvihārāya yassāyasmato khamati. Imassa ārāmassa saddhānaṃ buddhānaṃ nantahikajīvitānaṃ sabbaverajhitānaṃ sabbaverabhibhāvataṃ ānubhāvena nantahikassa parittassa dānassa dīnassa parāyaṇassa karaṇaṃ sotuṃ nassa yassā na khamati so bhāseyya. Tatiyampi etappaṭaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho. Saṅgho imaṃ ārāmaṃ saddhānaṃ buddhānaṃ nantahikajīvitānaṃ bhagavaṃ ānubhāvena nannayikaṃ parittaṃ dānaṃ dīnaṃ parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vatthānaṃ khayavināsāya sabbapariddevavinodanaaya dhātuvihārāya yathāyasmado khamati. Imassa ārāmassa sattānaṃ buddhānaṃ nannayikajīvitānaṃ sabbaverajhitānaṃ sabbaverabhibhāvānaṃ ānubhāvena nannayikassa parittassa dānassa dīnassa parāyaṇassa karaṇaṃ sotuṃ nassa yathā na khamati. Sobhāseyya kato bhaṇḍena ayaṃ ārāmo sattānaṃ buddhānaṃ nannayikajīvitānaṃ sabbaverajhitānaṃ sabbaverabhibhāvānaṃ ānubhāvena nannayiko paritto dāno dīno parāyaṇo imasmiṃ ārāme vatthānaṃ bhayavināsāya sabbapariddevavinodanaaya dhātuvihārāya khamati. Saṅghassa